Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja 1 tarík September 2018, cónibar. Aijjar hóbor óilde, Bormar zalem military Min Aung Hlaing óite jinosaidor hosúrbon ókkol zedún military ókkol asé, iínoré UN, ICC, tará aiyóre Bormar uzu taráre bon gorí dóri nizai bisar gorí dibolla mubarek dawotor sáñte Bormar bútottu tái MDCF or torfottún dawot di mubarekbad zanai dhaker buli hoi MDCF or lidar Kuting Joye hortal goijjé. Fottí ek dhoilla zulum Bormar military ókkole gorí aiyér. Bormar bútore fottí ekkán mal sósamanor dam ókkol bari aizar goi. 2008 lóti bañdí raikké dé kanun hoódde íba Bormar militaryye power solaiyóre hókumot goré dé kanun buli. 1962 mazé military power estemal gorí decóre power loiyóre hókumot goijjíl dé Bucóu Newangor dóilla pablik ókkolóre zane fúra féler, mari féler. Aung Hlaingoré hára bon goríbolla Bormar hókumote nize baze dhahañti gorér, mari féler. Duniyair nozorot Bormar decóitta ókkol din bodin nisor tokkat fori zargói. Bormar militaryye nize military power loi decóre hókumot goríbolla koumoré uskai der, koumoré hoijja lagai der. Añí Kuting Joy nize Bormar bútore tái hókkor awaz di, hókkolla buli hortal goijjí dé yíanot, hók sóiyilla hortal goijjí dé yíanot, añáttu ziyólot za foredde óile ziyólot zaibolla toiyar. Endilla tui zalem military Min Aung Hlainge thal thal decóitta ókkolóre zane fúra félaiyédde yíanot ICC, UN or torfóttu karwai gorí aiyédde íbat criminal courtot uçíbolla toiyar né? Goríbor hímmot tákile sáza háibor hímmot táa foribó buli hoi hortal ókkol goijjé. Hortal gorí bicí thaim deri noiyó, íbare Kuting Joyre bon goríyóre nizai yar agor furan keis ekkán bazai di decór biccácoré báinge buli hoi Pouma 505 kakue mozin keis kúli karwai gorér buli hóbor ókkolot leikké dé. Endilla kessú hóbor ókkolot Kuting Joye Bormar decór bútore tái Bormar military ókkolor zulumoré bordac gorí nofarí decóitta ókkololla sóiyi hoóigiyé dé yíanoré dec bidec insáni hókor dhaé ókkolor torfottún báfi zon sá buli kessú hóbor ókkolot leikké diyó asé. Mozlum Rohingya ókkolor uore ettorfiya zulum goijjé dé hálotoré Bormar hókumote zoldi gorí nuaiyédde ói tákile Bormar hókumot muúmikká zai dhoóñr lussanit mazé foóñsit fare buli Singapur decot mazé nelai de dé The Straits Times hóbori habosot mazé leikké. Bormar hókumote decór bútoror mamela hoi ASEAN dec ókkol, UN edde insáni hókor dhaé ókkolor riput ókkol nomanileyó mocuwara rai hísafe Singapur decór MP duzon, tará baadeyó ASEAN decór MP 130 zone ekku fúañti sain di nelai diíl dé statement asé buli. Aró UN Security Councilot Cina edde Raciyaye veto estemal gorí Bormar hókumotoré ousá dilé foijjonto Rohingyar mamela yían háñzi nozaibogói. Ar muúmikká zaiyóre Bormar hókumotolla dhoóñr ekkán lussanit foóñsibou buli The Straits Times hóborot mazé leikké. Arkanolla Bormar hókumote noiya gorí baindé dé komisonor dhái gete hailla Mondu toónor uore foóñsi Hindu ókkol loiyóre dol ói fusár asár goijjé. Fusár asár goijjé dé ére tarár uore ottisar zulum hone goijjé dé, tarár egana guccíre hone mari félaiyé dé fusár asár goijjé buli Nimole RFA r hóboroto zanaiyé. Komisonor dhái íba Moundor Musaferot, Ngokura, Cueza, Pendobjing, Ombangla fara ókkolot zaiyóre decítta ókkol loiyóre dol ói fusár asár goijjé buli leikké. Komisonor dhái wapes zaibar cót Aikkafor airportot sira gorí Arkanor Wenjicou Uyi Puloi dol óiye dé asé. Ar Rohingya ókkolore wapes gosíbolla karwai gorédde Moundot asé dé Lumu Wenteng Keseye Napyele Neya Satare Wenji, dui lombor Wenji U Su Ong loiyóre dol óiye buli hóbor ókkolot leikké. Komisonor dhái íbare giyóide Julair 30 tarikot mazé baindíl, zibáre murubbi yani hísafe Philippine decor dui lombor Foreign Affair Minister Rosario Menaluye murubbi yani gorí Arkanor hálotor uore tazarat gorí saik gorí sar buli hóbor ókkolot leikké. Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote ettorfiya zulum jinosaid goijjé dé yíanot hosúrbon boni duniyair nozorottún hári nofarer ar noiya gorí thaim tanibolla edde zúthar riport ókkol toiyar goríbolla noiya komicon bañdí duniyaire dahár bóli kessú hóbor ókkolot cekayot gorí leikké dé yó asé. Bormar militari thaimodoye Rohingyar ettorfiya zulumor sóiyi kitab hoi True News nam diyóre giyóide Julai macot nelai diyé dé kitab íbat noiya fothú ókkol, feik fothú ókkol, zútha hóbor ókkol leikké dé bóli kessú sabutor sáñte Raitars hóborot mazé leikké. 1971-ot mazé Bangladecór pablik moijjíl dé yíanoré sáda fothú banai Rohingya ókkolé Mok ókkolóre maijjé dé fothú bóli hoi daháiye dé endilla 1990 sór Hutur rifujir fothú yíanoré Ingras hókumot táite Bormár uzu sur gorí góiler gaidé Bangali ókkolór fothú bóli hoi 2015-or Bormáttun Bangladecór uzu oujje gaidé but yíanoré fothú yíanoré sáda fothú banai Bangladecóttun Bormár uzu góler gaidé Bangali ókkol bóli hoi Bangali hoi lofzó estemal goijjé dé endilla becá-becí fothú ókkol, sabut ókkol ekkán ekkán dahái di militari loiyóre dé Bormár kitab lekóiya Cho Cho U loicó mili duniyair muúntu zútha fothú ókkol, zútha sabut ókkol loiyóre duniyaire misár hóbor ókkol aijjó zanat asé dé yían Raitar hóborot leikké. Bormár bútore aijjó fozzat larái ókkol soledde yíanot Bormár militarir ahéri thaim aiccé dé hálot ókkol daházar bóli hoi kessú hóborot cekayot gorí leikké dé endilla KNU loiyóre Kayin State-or Pabun cóoror elahat Weji Keinong fara ókkolot mazé gete hailla yó larái fozzat soillé bóli KNU-r dui lombor bumuji Saw Edu-ye RFA-r hóborot zanaiyé. AA Arkan Army loi Bormár militari loiyóre yó endilla Indiyar bordaror hañsat Ogostor 27 tarík, 28 tarík, 29 taríkor mazé larái ókkol óiye dé asé bóli AA-r Facebook pejot mazé leikké dé yó asé. Fúañti fúañti Bormár militarir zulumor zoriya duk fadde ére bútore Kayin ó asé. Kayingor 30 sówa organization-e UN-or fact finding mission-ottún nelai diyé dé Rohingya genocide-or report-or sáñt asé bóli ar Bormár militari hosúrbon ókkolóre ICC tulí zoldi karwai goríbolla cúaricor sáñte statement nelai diyé dé asé, zere 30 sówa organization-or statement neille dé endilla Malaysiar torfottún ó statement-or sáñte Rohingya genocide-or uore sáñt di giyé dé statement asé. Bormár hókumote duniyaire misá zútha hóbor ókkol zanadde yían duniyaiye zani zaigói baade foijjonto, aij foijjonto Bormár hókumote decór bútore larái ókkol zari raikké dé yíanolla Bormár militari ókkolór ahéri thaim aiccé bóli kessú hóbor ókkolot cekayot gorí leikké dé yó asé. Maundor Zimpaiya farar Ouzur Bocú farar Abdul Motolok bin Abdul Malek edde gór furi giyói dé Jani Alom, tará dinizon miliyóre gór furi zai assóra sára ói giyói tákite muckilot foijjé dé ek górottú ek górot zai táikke yíanoré kessú maincé BGP-r hañsé hóbor zanaiyóre dinizonóre bon gorí zulúm gorí BGP-ye 3 lak thiañ gunári loiyé, 30 lak thiañ foijjonto maiggíl bóliyó farar maincé hóbor zanaiyé dé. Endilla farat mazé cótot hoyekzon basi asé dé Rohingya ókkol din bodin zulúmor cíkar boner, ziyánot Jamal edde Abul Talhar hát asé bóli en thaimot foijjonto nizor koumoré nize zulúm gorér hoi ocántir sáñte hóbor zanaiyé. Gete bosór lótiyoré foóñiccé gái dé dukkídar Rohingya ókkol Bangladecór Koksbazar distríkot mazé foóñsi Bangladecór hókumote dé Bangladecór pablike taráre sóoli asóra dizar modot gorí zadde yíanot Bangladecór hókumotoré dé pablikoré cúkuriya zanadde zanar. Ar Rohingya ókkol eke eke fañs baror uore rifuzi bona foijjé dé étolla barbar rifuzi nobonibólla jinosaidor bisar ICC torfóttun Rohingyar hókor bisar zoldi gorí dibolla cúaricor sáñte dukkót foijjé dé Rohingya maa boinaindor hañsé hámica zaiyóre intarviu loicó Arkan Taimsor riportar Mistar Saifiule zanadde yían óiye dé. Warahmatullahi wabarakatuh. Añára ki hoó de Arakan Times Rohingya, Daily News Bangladesh, newly arrived Rohingya refugee camps Cox's Bazar district modde. Thanks Bangladesh government. Bangladesh government e Yunusor Rohingya koumore help gorí Allah. Yunusor Rohingya koume tamam duniyare, international community re kessú insaf dibolla sar, ki insaf dibolla sar de, añára dari sorasori tara nizor mukóttu loiyóre saiyó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Onor nam ki nam? Añár nam Mashuri. Onor kemon Bomfarar? Banibilor. Onor boyos hodún? 1 bosór. Accá, onora decóttu Bangladec hoñtté aiccó? 1 bosór óiye aiccí de. Accá, 1 bosór kiyólla aigiyó goi? Añárar Bormai zalaiye de tolla aigiyó goi. Onora Bormai zalaiye de tolla aigiyó goi de. Ji. Accá, toi onorattu onora zalaiye de, hon zalaiye de onorare? Añárar maiyafuaindóre rape goijjé, gura maincóre one fura diyé, gura fuaindóre one fura diyé. Te añárar bari gór beggún sáf gorí fura diya laiggé. Te hétolla añára aigiyó goi de, te añára aiccí de, añára ehón duniyar ze bisar diyé, duniyar bisar mozin de, añára zodi añára bari óite gele, añára zaiyum de. Accá, oke, cúkuriya. Toi onora to ehón decót onora to zai farilla buli ore kessú hotá ókkol onora dec bidece onora sola sola onora decót onora to zagói foribo. Zagói. Hámaká onora decót onora zai faribo né? Zaiyum goi, zaiyum, añára decót añára zaiyum goi. Añára zodi añára bidecóre duniyar bisar diyé, añára duniyar bisar, duniyar ttu tará bisar fai. Añárar añára zodi fai, añára Rohingya musolman, to añára Rohingya terence zodi añára fai, añára citizen right zodi añára fai, añára zaiyum goi. Accá, cúkuriya. Toi onora eke eke hobar boinno refugee? Añára eke eke refugee boni de fañsbar. Fañsbar? Fañsbar. Kiyólla boinno? Kiyólla boni de, ehón añárar añára, añárar Bormai no der, añárar Bormai baca bani raikké, ei ze añárar dece hono kessú buli añárar dece añárar zulum gorí Bormai. Híyanolla buli añára to eke eke fañsbar refugee boni. Accá, ebar modde zodi onora zodi right side zodi onora to zodi onora decót onora lora de fela, há, te onora to abbar dec fela, era abbar a foribo de ki yián onora zano né? Hámaká a foribo. Kiyólla a foribo? A foribo de añárar hono, añárar mullo no táibo de ere. Añára ere Bormar añárar right, añárar right sára, añára zon mani, uggwá baca kuñtta gili, kuñttattún aró añárar dam no táibo. Te añára Bormar mazé right sára zonottún aró añára doriyar mazé zai, añára dil bout betor. Accá, oke, cúkuriya. Te añí kessú hotá fúinni, onorar kessú hotá ókkol fúinni de, dec bidecót modde ehón, Geneva modde kessú Rohingya ar koumor, mani kessú manúic ókkol loi zar, yián babot hotá fúinni, yián babot hoddúr onorar malumot asé? Yián zin Bormaiye manúic banai, manúic kessú niye buli hoó. Zin Bormaiye banai, banai gulor, banai de tará. Ítara hoódde Bormaiye gula banaiye de kiyá, Bormattú zehón ICC r mazé hámaká ura forer, hétolla baade de asé, hodún de asé misá goba banaiyóre, yián de asé sakka gura te sar de Borma sorkar. Accá, zin Jahangir tarare Borma government e zin Geneva modde loi giyé, ín hás gorí ore ín onora Rohingya, lekin Borma government uggwá blogger, Borma government háile hoito soddur onora. Ín hodún Rohingya koumor nam háraf goríbolla buli Borma government e duniyat basi buli loi giyé hodún. Accá, to decor bútore hodún Rohingya refugee boni ore asé de, héilla ekkán hotá fúinni. To inor babote onottú hoddúr malumot asé, onottú kessú hotá buzá faribo né inor babote? Assalamu alaikum. Ji, walaikum salam. Decor bútore hodún Rohingya ókkol asé. Ji. To hínor babote onottú hoddúr malumot asé? Decor bútore Rohingya ókkol asé de, ítara beci dukkót. Añára hóbor gorí fari beci dukkót, ítara mani añára incállah dua mani Allaye zodi basi rakile mani dec bicece añára bisar gorí de dóile mani decor mazé age zetará asé, ítarare agottú mani ki citizenship ítara diyóre dahá foribó. Tará zodi diyóre daháile mani añára zaibolla giya así. Cúkuriya. Yunusor Rohingya koume ki hoó, onora beggún fúni faijjó, Yunusor Rohingya koumore Burmese government e zibá ki zibá systematic genocide goijjé, yián loi Rohingya koume ki hoó fúni faijjó, yián loi Burma government e joldi joldi ICC International Criminal Court to action óibolla ar Rohingya koume, ar Rohingya koume hoibolla sar de, zete tamam duniyar muntu añárare Burmar government e zibá ki zibá genocide goijjé yián loi buli ore, ze Burmar bútore ze Rohingya ókkol asé, ín beggún age Burmar Arakan Rohingya Muslim hoi citizenship tará fira dibolla, tará arz gorer Yunusor Rohingya koume. Tará eke eke fañsbar boni giyói refugee, abbar zaiyóre, abbar refugee bonto no sar. Ebar modde zaile añára sói insaf loi, sói torika loi, sói right loi zaiyum. Zodi añára zodi zai no fari, ekul to na boddo za, ekul to boddo za, dui decor maze añára goyal gate loi mari mari felo. Ece mole zoma dai, mole zoma dai, mole Yunusor Rohingya koume arz gorer, tamam duniyar muntu, zete dec, duniyar muntu basi bolla buli Burma government ziba Jahangir tarare loi zai, hás gorí hoó Burma government uggwá blogger, hono Rohingya no, Rohingya koumor nam háraf gorí loi zai de, yián loi tamam duniyare sukuttu elo gorí ore, sai ore, sói insaf loi ore, añára mila zai, beci Rohingya koume international community re tamam duniyare arz gorer. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.